Pinilitum Karbilo Charlie Song Hamren Regional Committee Penilitum pu border nang Chumri Bombang Bom si Pini Ladak non inting Rinri Mapor Ladak tum kaching hon border rara tum Ladak Pilada long tot prong ason Ladak border akisung boy lam kacethan along nil tum tami alang litum long lam he kaceser dun long ye panalang tum long tum lam he cepat coy dun lo lapena bangke tum kado kawe alam aprang meda chini bomlo ladak kupi sia kisung masih tame non konsila tum si tame na pen ke tum da pen kacu toy dun lokal emeli alang li kuan latong non ke bangi ke claim don ne si tame ke damtang pen anan bangke tum ladak border development apu thangin tum thanga theklong lelang api cara bangke non angli tum theklong gi non apor si tame itum pu pen ke bangke Meghalaya side ano bangke turbong klar et karen si tame do lapen ke network tame paka tame ladak itum Karbi Anglong nang ki lut pen bangke kangting siring nona jo por si tame ladak karen bu nohok ta theklong le solar si adon pen do ke electrical dinakai aja si tame phone pen baturi pen chenglok kado kawe kisun ke boy alam konat kupima alam tame itum networking pen phone pen si itum pirthe kachini do na por pinat nasi ladak arat atum aphanjong si network a facility itum tong se kot pen pi thek thek pulotang te itum ke wangiar ni tame kupine koson ni pen ladak amendment ke tongdun ke mang hudun ason bangke ke wangiar ni bangke ke thekun long si ongla nasi chuning ri itum non hejong ke haidun itum kache toidun itum boithalang so LEC pen ake hai rupsing teron tuma local MLA alangli election ki thurdun ahut hai he ko laso jitu participant hu sami alang agenda bang lapulo border development bang number 1 alang lipulo asi border development nonangli bang ke arna ma hirjumi mate ladak ara tuma hirjumi pen sinangli labang so serang hoilong chilong dulo asi ladak ara tum phanangli non prabjin pen labang so network abang nangli alang tum phan network abar sai pi khat lapena bangke current sitami aprang ke kidotang lo pulo te non puthot kache wan hie bangke kisung oi kali masi within 2021 labang so aningkan angbong network lapen current bang nali ladak facility pi khabusi ngitum Karbilo Charlie song hin pen labang so social media maten labang so media